Ахшыҩ аԥшәымоуп, аҵара сасуп. Ахшыҩи аҵареи еибыҭазар, нас имаҭәахәуп. Абарҭ аҵакы ҵаула аазырԥшуа ацәаҳәақәа рыла иаартын Дырмит Гәлиа игәаларшәаратә хәылԥазы. Аԥсуа бызшәеи алитературеи ауасхыр рзышьҭазҵаз, имч-илша зегь адиҵеит аԥсуа милаҭ рымаҵ аура. Ирацәоуп ажәлар рҵарадырразы, рылахтразы Дырмит Гәлиа имҩаԥигоз аусқәа. Арккаҩы иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи асценаҿы аарԥшра рҽазыршәеит ашкол хәыҷқәа. Сыхаара, сыԥсадгьыл, абас ауп ишахьӡыз ашкол хәыҷқәа рымчала еиҿкааз ақәыргыламҭа. Дара ргәаанагарала уи даҽа хьӡык анааломызт. Акәашара, ашәаҳәара, ажәеинраалақәа, аҩымҭақәа рцыԥҵәахақәа рыла ихеибарҭәаауан ақәыргыламҭа. Ашьҭыбжьқәа ҳара, иаԥҵеит анбанқәа ҳара, еишьҭаргылан иқәзаны, иаԥҵеит анбанқәа ҳара. Аиԥылара рхаладырхәит аԥсуаа реиԥш Аԥсны инхо егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәагьы. Дара қәрала еиҟарамызт. Аабатәи акласс аҵаҩы Александр Ашәба иоуп Дырмит Гәлиа ироль назыгӡозгьы. Александр, Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа рҟынтәи иарбанқәа узыԥхьахьоу, иудыруа? Ашкол сышҭалаз здыруеит. Уаҳа? Атәым жәҩан аҵаҟа удыруама? Ааи. Ажәеинраалақәа? Ажәеинраалақәа, Гәылшьыжьымҭан шьҭамхын. Ҳзышәҟәыҩҩы иҵамхан. Ԥшьымз роуп иҵуа Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы атеатртә кружок аус ауеижьҭеи. Уи напхгара аиҭоит аԥсуа драматә театр актиор, арежиссиор Гәдиса Тодуа. Рҳәоу еиқәшәаны, дара аамҭа кьаҿк иалагӡаны ирылшеит ас еиԥш ақәыргыламҭа ацәыргара. Ара иалахәуп аушьҭымҭацәа, аҵаҩцәа, аҩбатәи ашкол аҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа, насгьы араҟа ҳара еиҿкааны иҳамоуп атеатралтә кружок. Убырҭ алахәылацәагьы, убраҟа аҵара зҵо ахәыҷқәагьы иахьа абра рхы аадырԥшыртә, абри ақәыргыламҭаҿ алшара рымоуп. Араҟа ҳара иалаҳгалеит иажәеинраалақәа, ибиографиа цыԥҵәахақәа, нас убри ибиографиа аҟынтәи иҭоурых ааҳарԥшуеит иахьатәи ҳақәыргыламҭаҿ. Дырмит Гәлиа ибзианы идыруан аҵара ауаҩы алашьцара далганы алашарахь дышцәырнагоз, аҳәынҭқарра ашьақәыргыларазы аҵарадыррада ԥхьаҟа цашьа шамамыз. Ирацәан инапы злакыз ауаажәларратә усқәагьы, урҭ зегь гәык-ԥсыкала инаигӡон. Аамҭа цацыԥхьаӡа Дырмит Гәлиа иԥсҭазааратә мҩеи ирҿиаратә усқәеи иҿырԥшыганы аԥсуа жәлар рхаҿы инхоит наунагӡа. Уи акружок мҩаԥысуеит аԥсуа бызшәала, аха аԥсуа хәыҷқәа рыдагьы ари акружок аҿы рхы аладырхәуеит аурысцәа, аерманцәа, урҭ гәахәарыла ирыдыркылоит, бзиа ибаны иазнеиуеит. Ари акружок аҿы ахәыҷқәа дара ажәеинраалақәа ибзианы аҵак аҭаны раԥхьара, мамзаргьы ижәабжьума, ироманума, иалхны ацыԥҵәаха, убригьы ишахәҭоу еиԥш ахәаԥшцәа рызнагара. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ ахь ааԥхьара рыман ашәҟәыҩҩцәа, ақалақь анапхгара, аҵара аминистрра ахаҭарнакцәа, иара убасгьы аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа. Аиԥылара аартуа ашкол адиректор Валина Кучбериаԥҳа илҳәеит, дара рзы ишҭакԥхықәра дуу ас еиԥш ахәылԥаз аиҿкаара. Ҳаԥсуа жәлар насыԥ змаз жәларын, избан акәзар, ҳажәлар ирылиаауан аҵеицәа хьӡырҳәагақәа, ажәлар раԥхьагылаҩцәа, урҭ рлахьынҵа зыԥсҭазаараз аӡәырҩы. Убарҭ дыруаӡәкуп ҳашкол зыхьӡаху, аԥсуа сахьаркыратә литература ашьаҭаркҩы, Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа. Уи диижьҭеи иҵуеит 150 шықәса. Ааигәа Аԥсны Ахадара ирыдыркылеит ақәҵара, ари ашықәс зегьы Дырмит Гәлиа ииубилеитә шықәсаны аҟазаара. Ҳҿаԥхьа иқәгылоуп ари арыцхә иазку еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа. Ашкол хәыҷқәа рымчала еиҿкааз ахәылԥаз аҿы иаарԥшын абызшәа арҿиара, атеатр, амузыка, аҭоурых уҳәа рхырхарҭала Дырмит Гәлиа иџьабаа. Аԥсны даараӡа даԥсыуоуп, ԥсышәагьы ҳәашам дазԥагьоуп, атәым бызшәақәак дрызҟазоуп, тәым ҩнатә иахь днеиӡом, иан дикәыхшоуп нас ҳара. Атәым жәҩан иаҵаԥшхьаз, ҳазшаз, ахынҳәразы неишьаз, Ианеизҳа ҳазынтәык ҳзыршанхаз аԥсуаа ҳгәылымҵәак, зажәеи зуси наунагӡа еимаздаз, нбанла ҳбызшәа ԥшӡа еиқәзыршәаз, дыҟам ҳәа сҳәаӡом иара зынӡаскгьы, дыҟоуп, иҟанаҵ ҳа ҳбызшәа. Иубаратәы иҟан аҵаҩцәа изыԥхьоз зегьы шырныруаз, Дырмит Гәлиа ирҿиамҭа ишазҿлымҳаз. Агәаларшәаратә хәылԥазы иалахәыз ирҳәон ирбаз гәахәара дула ишрыдыркылаз, Дырмит Гәлиа иеиԥш иҟаз ауаҩы аԥсуа жәлар дахьырзылыԥхаз акыр шаҵанакуа. Ҵабыргны даараӡа иныҳәоуп, иныҳәоуп ҳажәлар рзы, аҿар изызҳауа шәзы, избанзар, иахьа ҳара ҳанхоит ҳхатәы ҳәынҭқарраҿы Дырмит Гәлиа зышьаҭа икыз абызшәа, алитература иахьа аҿиара амҩа иануп. Ус анакәха, ҳажәлар аԥеиԥш рымоуп. Дырмит Гәлиа иеиԥш ҳаԥсадгьыл бзиа або, Дырмит Гәлиа иеиԥш аԥсшәа ҳҳәо, Дырмит Гәлиа иеиԥш ҳдацқәа Аԥсны зегьы иахыҵәо. Шәара абри ашкол насыԥ змоу школуп, избанзар Дырмит Гәлиа ихьӡ зху ашкол шәара иреиӷьӡоу школхароуп наҟ-наҟгьы, араҟа иҟоуп Дырмит идацқәа. Угәы иамыхәарц залшом ашәҟәыҩҩы дыззышәаҳәоз аԥсуа бызшәа ахьхьаҳәа иахьа ари ашкол иахьыҩныҩуа. Аиашазы, 150 шықәса раԥхьа иҳалиааз аԥсуа жәлар ҳара разҟны иҳаман абри аҩыза ауаҩы ицәырҵра. Иара уасхырназы ишьҭеиҵеит, иазышьҭеиҵеит. Иахьа ҳара иуасиаҭны иаҳзаанижьыз иусны ҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Шәа ишәҳәан еиԥш, ари атәым школны иҟаз, иахьа аԥсуа бызшәа рныҩуеит, аԥсуа хәыҷқәа аҵара рҵоит, иара Дырмит Гәлиа ихьӡ ахуп. Абри иҟаиҵаз зегьы, иџьабаа зегьы абра ҳара Аԥсынра иаҳныԥшыртә еиԥш иҟоуп, ҳабызшәала, аҷҷаҳәа ԥсышәала ҳцәажәоит, ашәа ҳҳәоит, иара еиқәиршәоз, иҟаиҵоз абраҵәҟьа ҳаԥсҭазаара иаларшны ауаҩы ибартә еиԥш иҟарҵеит иахьатәи ахәыҷқәа, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит зегьы, џьабаа дызбало. Иҳәатәуп, Дырмит Гәлиа игәаларшәара иазку ахәылԥазқәеи аиԥыларақәеи ишрыцҵаху. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Инал Гәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.